office yong ka Dorbar Chnong Namdong B hapoh i yakhmat u Waheh Chnong Ma D.S. War wa ki nongkitkam chnong, ynne ka sngi da mih paidbah ki wow pynkhuid chnong ha waroh ki dong ki chnat, ki luti ki syngkeiñ. Ya kani ka pynkhuid chnong da sdang naduh i por 9 baje i step da ka wei chem chwa ha yung dorbar. Hachwa wow pynkhuid chnong da em chwa i yalang iwa tbian ha kawa u Waheh Chnong, ki nongkitkam chnong da pynche wei batai ki kammon wow pynkhuid chnong khnang wa ka chnong yow man ko kawa khuid. Da kyntu leh won hoi u noh jep, noh plastic sha surok sha luti syngkeiñ. Ka dorbar chnong da rai wei da maham ko ya waroh ki manyung ki dukan kiwa em harud surok heh wym hoi de u pynhap chiap ne moo ki hajrong footpath. Kamjooh ki dukan wym toh u booh tiar ki ha luti lai kjat footpath. Waroh ki luti lai kjat footpath toh u man kiwa lait liang u lai u wan ki bru, kamjooh ki khynnah skur khnang u yoh u lait na i jingjia iwa sngewsih kam i accident shi lynter u surok. Kamtæ ka dorbar chnong da kyrpad jur ko ya ki nongshong chnong wa ya ki chnong wa marjan wow u yakrehlang chirup chirup. Chooh chooh ka dorbar chnong da kyrpad ko wym hoi u noh troi ya ki plastic kat cha wa yoh, khamtam ha ki yaw ki hat wa cha ki luti syngkeiñ.